Chauke Gezani Simpson, Sikiza, u velekiwe ti 17 August 1960 etikweni ra Phugwani. I n'wana wa vumbirhi wa Phazimani Ntombi ya ka Gijamhandeni na Nhlengani John Dry Chauke Hanci. Sam Sikiza u sungule timhaka ta vuyimbeleri a ha ri ntsongo. Hambileswi a ri xifanyetana a rhandza ngopfu ku cina ku kondza a thyiwe vito ra Sikiza. Hi nhlohlotelo wa buti wa yena Wilson u sungurile ku chaya hi katara yo ti endlela hi swithinani swa oyili. Hi ma-early 80s va hlohlotelani ku sungula ntlawa wa vuyimbeleri na vanghana va vona vo fana na va Calibro Hobyani, Dennis Mabunda na van'wani. Ntlawa lowu a wu vitaniwa The Black Spot, a va chaya mbatlanga. Hi ku cinca ka vunanga swi fike laha nga sungula ku tiyimela hi yexe. Hi laha vito ra yena ra Sam Sikiza ri nga duma kona. Ku humelerisa album ya vona yo sungula va tirhisana na Dr. Thomas Chauke. Sam Sikiza a ri xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga wa vumbirhi ku kuma award ya ti-SAMA endzhaku ka Dr. Thomas Chauke. Sam Sikiza a ri na ti-album ta 12. Ti-album ta yena ti ve ti hlawuriwa eka swiyenge swo hlaya eka masagwati ya Munghana Lonene FM. Sam Sikiza i nqambi yo sungula ku chaya remix xa Papa Xichudeni. Sam Sikiza u pfunile tinqambi leti landzelaka: Jerome Hlalala Brothers, Sandlen Chabalala, January Ngobeni, Machwabe Muda, Balanganani, George Mabasa, Phesi Mfana, Penny Penny, Abel Chauke, Amos Chauke, Ntlhaveni Brothers, Vamakwavo ku nga Mahovorolo, Patsy, Elias na Flora. tinqambi to fana na Vasasekisa, Nyanganyisa, Xivirika va huma eka Sam Sikiza Band. Vuyimbeleri bya tinoto na byona a swi ri swakudya swa yena. A yimbelerisa tikhwayere exikolweni hi ku pfunana na buti wa yena Wilson tanihileswi a va ri vadyondzisi. Va winile swidlodlo swo tala eka mphikizano ya swikolo. Anga kona wa ku fana na Jehova la misaveni wina. Leyi a yi ri nhenha. Mintirho ya Mhlengwe yi valavurile hakunene. Hikwalaho eka majambu ya siku ra namuntlha Munghana Lonene FM yi n'wi xixima hi sagwadi ra posthumous Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards ku rile xinari. #XMA19